นี้เป็นอดได้กับบังเครกทอมนาการิสอพันอาร์มูออกซอตุมอัปรันการมูเดลพุทักนาการันสเตทลองโซลุกสดากมงวิกจามพ่ออพลิงสเตชันลองการเบียงนอตโนมัสคาวน์ซิลกิลิกาฮุดเป็นโหวตจอกปนลงนังปูปุระรัดเกหังซิโลนิจานาลองปอยปีเมารองอาเจกิบิปอนCome one, come all. Here is a big good news to all the fashion enthusiasts of Karbi Anglong. Team of Infocus Production cordially invite you to the grand finale of Queen of Karbi Anglong Season 1 in loving memory of late Sumila Ronghangpi to be held on 8th of December 2021 from 2 p.m. onwards at Singmirjing Achatai, Karbi People's Hall, Taralangso, Depu. Kardom Karbi Anglong Live Kenara Dona Phansitami Nilisami Juli Baby Nona Juikha Birudang Ton Pen NSCN ke main pen thang bagbe sai ka chongdat bang krege thom nagari swaphan Assam Rifles ahilia mu pen kateng kheng ponalong apran karmut pondera jok Nagaland hawaralong soluk sodaga mongbe nangke japsi nangdokoklo Nagaland along pen nang lituma thengno karbeng nong life pen thedung abirta ke ban lapuson henlo kedam tang phom tiar ni ani kang sama porhut ok chumpran NSCN kaplang along ke klemdun ang thek thedung ka hon thepen bang krisirkep sai ka chongdat pen nang kachirui nagari sodma phan raikom sai khatum helepen apran armu derphi Nagaland along realong soluk sodaga mongbe ke jap thedungan pinno Penangarni pen NSCN ke klem bang atum joy pen kachepatu abirta longsi raikom sai khatum phan kiri ka khoroba sai ke deng padolo bangso kiri ka khuruk ba mahut hon thememe NSCN ke klem bang atum phan ka hon thepen bang kresir kep sai ka chongdat nagari sodwa phan raikom sai khia helepen apran almut pondet bang solam ki kang thur pen Assam Rifles along hum thom ahem konglong local aratum mekai ponlo bang krege thom apran ki dam nagari sotum ahok peralama bangke ok chuprana songkali koila long sai ka chongdat pen hemanat ka chebang boma hutsi lapuson Assam Raikom sai khiatum apran almudun detlo apran karmut pona district lake Nagaland lapen Assam along ria hoy mon district tiru pa hawaralo bang kreke thom nagari sophan heliamu pen apran padam deraphi Nagaland along so luk soda among wiki japang bong internet avar sai anta ing than pon etlopusi birta ridun long pharo muluk local satum thur paksi Assam Rifles came along pini mekai pon choklo meke kai pon along ke ton kelang boha dim anta kapalom ponawi apran kedam bangkre ke thomari sotuma phan ki thitang arpum nang kapale lasonsi kardom hema thengno along so luk soda amongwe ke jap klang ponlo News Desk report Karbi Anglong Live Lakha Trogner Kebra isi polling station umpho along MP MLA kiliga huda sonsi non kevangji MSC kiliga hudpen me thangaro along vote che joglong nang popura haladagara tum ki hang labangso rong lake umpho pa center lo Lakha pli socheng MSC constituency arlu isi arong barim nai pulote labangso umpho arong ta elong lo bangso hawara long hako pen kachoboche bom son thomak heido Karbi Nepali Anparta Nochan Mate Sang Kechep Putapu Kado kave labang sorong along don troxy kep sosia dona phaido Ingti mentua baha iroya hithi ki hungdun lake Khanduli Langhempi Anparta Hamrena hithi long hendo Karbi Anglong thengno rongasar arkoi hanse penanga pachini donalam the laposon henlo Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council ka pedoponji kiliga hud Lakha Trogner Kebra isi polling station umpho along vote che joglong nangpo Sipini dak PS umpho PS number 81 Itum kedam tang aningkan ans dame MP MLA election an dame ni litum dak rong rup along sini litum dak emitang PS along si litum kani vote che joglong bom lo kita nona bang ke rat
atum pen kisung abang isi alam the dokop masih kita kiding numpan kapacini dun kang tun alam ke nilitum non MEC pu bang laso ki jok abang nilitum rong arlu la PS nomor 81 nong nilitum cijok long le athema nilitum han laso bang non bang amat bang ke order ta abidan labang sorong umpho polling station along vote kache jokpon iglong tang lake MP lapen MLA kiliga hot ansi alang litum che jokpon longchot bonta karbiang long autonomous council kiliga hot apora bangke ahabar kaprega dimsi alang litum palidam nang koktiti kedo keda makisung alampen saru sarhang atuma phan jin sopen non ke bangji MSC kiliga hut pen ke methanga don rielong vote che jokpon long popsi local MSC rup sing terona phan ning che thelo athema dak saru sareng arleng dokok amala si kido kedam ta to raja to wara mukhatap an me uedat asi laso oni phong ki jok long ye phan asi ladak umpho PS nomor 81 along ta non la election ki jok long ye phan laso polling station la prabjin pen itum hanang pi pusi ni tum cingki lam the pi abang ke labang nang pechok pi ik poson the ingitum dak rong rup ki bi ki thi la pen ke sar eng saru leng atumanta anu si ningarong ji pusi nilitum ma hen pen chuning ri alang litumarong arat kedam tanga pora hut vote epak kacha jogdam nang jia phan ko ana kisung no ni labang so alam lake karbiang long autonomous council kilik pona hura lam do rong asar alam the pen ke long pon alam the lapuson henlo i a polling station along si nilitum vote jogdam igji seta umpho arong pen kilometer ke bajak dam nang ko kisung alam thegela pulo je dak te bok terai ki jogdam pustamen nilitum i le jogdam pustain tum dapan 10 km dolang lapen ke pu langkirca punoi lason ak thakta kilometer kep lapen umcira puta kilometer kep bekok lang amat la si aprang son MP MLA ki joklong ahut ateng son non la MEC election ta non phong ta la son le joklong ji pu son ta litum kisung abeda ji lapusona kisung alam the karbiang nong life phan klar dak alam the nang pachini dun si non ke bangji MSC kiliga pora hot pen lakha trokner kebra isi umpho polling station along vote pak che jokpon long lo pudote an so se sarkar phan ningkang samduji News report Rongbong Terang Karbiang Nong Live Kedamtang matijong ni phai phor ni silonijan Shyam marong along aning kanwang ason taksi peneng let hota mantai speaking mate Shyama khayedum Deopani constituency angkang silonijan along ningkan kimi poipi mau ketalon ponasai kedengpon Kedamtang matijong ni phai clear ni pencheng ponsi matijong ni phai pho arni ke kijut si raramai pilapen kicho kijuna sai padoponlo raramai pi along karbiang lo autonomous council CM Dr Tuliram Ronghang alohia manpen kachetong dunalong KAAC EM Jogot Singh Ingti MSc Richard Togbi MLA Dorsing Ronghang MLA Bida Singh Ingleng lapen deputy speaker Rite Singh Hiatum chetong dun Kedamtang matijong ni phai pho arni ke mantai mate Shyama Khayatum ningkan kimilo lasi bokajan ele angkang kedo mantai atum aningkan wangta bangso ajai me dengpon bomlo lapen adima bangke aningkan wang setami larpon bom si talon pon bom titi laso ningkan kimia hutke kardom kardi ahir jumeka chohang lapen ke choki juna natsi RDP pon pusi pachini pon Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Kedamtang matijong ni phai pho arni upper deopani boha kang tui pathua klamalong upper deopani along kedo denomination plea lake Baptist Catholic Believers Lapen Presbyterian atum chingrom si ingdeng trok pre Christmas katalona sai kedengpo Bangso amai along BCI Reverend Wilson Rongpi pen mai chepahem phuponsi kachetong don aluhia duma phan Agustin Togbi pen pachini ponlo aluhia man pen kachop hapon mate speaker Reverend Ruben Phangcho abarim MSc Borsing Rongpi social worker Suras Lekthe LEMS chairman Ken Singh Teron SGB Chandra Teron social worker Richard Phangcho lapen Bokajan Press Club Dunmai phu ananterang atum chetong don
mai cheng che prang Arlong Pharla Baptist Church adi sunim so tumpen ke rokar chopor en ponsi bangso mai pangcheng ponlo bangso pre Christmas katalon ponalong Luke angdeng pihini angdeng so kripli pirthia thak moni da tumangbong ning kangsam padonang pa thepi en ponsi paman ponlo Arnamalam ke thanji aphan kachopapon mate speaker Reverend Ruben Phangcho pensi Christmas ke kape jogabang Jisu pirthe ka cherni lapen alang li pirthe ke bang ke moni tumalong ning kangsam ke wana banglo Jisu Kristo along ke doduna tum an ke ning kangsam chethe lapen ke dor pluwason do pusi than pajir ponlo Labangso pre-Christmas ke talon ponalong bang pharopli sose Kristo aphan ke kroyara ratum chetong dunsi RDP don. Lapen kachetong an atum pen choran chorap sar pensi laso pre-Christmas mesen pen pachun ponlo. Do thang chipu pe pin pen isi unity ke do bang ke mesen alam lo tengeladak Kristan pudet kali kaprek aron atum ta do ta thang chi bhong ave chi chong ave thang putab ave bis full mer pan pensi so program ke pichun pon asila son program ki bi ke hinone athe karbia tumta isi mesen apen ke atuma chingrum thek apen atumta khei chipu pin dharam chipu pin pen atumta do thek thak thek po lampe sinon lada ke dulu masih mesen lam lo jadi churu lo kadugowe karbiarat aphan ni tum kachuningri dunji ma isi berta kime kipeklang dunji lalo ile tum karbiatum ke Christian adhorom kiri matum kom pigla laposi ile tum aningkan mangsta me mithang ade malong Cuma bodet, lapen pimo bodet, en mo bodet sitame YouTube arna mamena phan anong pe thepan bom nangji pusi. Jadi kaduk kabe phan same pachini pon. Lapen kaduk kabe karbiang long arat kidoan ki thegiding sarlar bikhoi moja to masame nilitum apardopani Christian Forum ahin pen. Kebangji tarik ingkora po Christmas akadom pajir ponlo. Bokajan pen ananterang Karbiang long live Kedamtang matijong ni phai pho ani kang samapor diphu chepong sajira rong along Nehru Yuwa Kendra Ministry laban Bharat Sarkar hin pen Youth Affairs Sports atum chepatir piponsi rong rubalong koposonsi ke pangthir etpen alon ki bijma phuthak risonim sotma phan seki kipi parupon Fit India pu Bharat Sarkar atumake mangalong pacheton dunpen Nehru Yuwa Kendra Ministry lapen Youth Affairs Sports Government India atum kachepatir piponalong Karbianglong Mountaineering Association NCC lapen Chephong Sajir Village Development Committee atum cherap chetodun pen isiarong along Kilir Singh lapen kang thirerarong kai ke pamanlong verje phanpura diphu Chephong Sajirarong along riso ejang atuma phan seke kipiamai kapadopon Kedam tangarni nili ke claim kedam asaya mo kichu na hotse tame chephong sajir rong asar lapen meka ratum ning nang pathidun pen nang archo dun ver laso joksi nili ning ka chethe ning kang sam ke do pen nili setame un an ke akera ping tum lasi bangso se ke kipi pona mai setame dak chephong sajira rong atum ali palong nang pusi dak wande lu pusi Karbianglong Mountaineering Association mate thi hek pen kama mai phu khorsing terang pen ning jepon ini dak itum Chephong Sajir long mat Green Village wa a program kata open Nehru Yuwa Kendra pen Chalangsi Chephong Sajir arong asor a development committee tulong chalap si lapen NCC do ke difu academy tum do so ke students ke akaprepek a jaga pen nang chitong dun adung arai arong pen chong dun aswa program nangka chitong dun pen RD pen ana pindong aso RD nangi pidulong ako ni chumlong nang chitong dun thu lam ke than pona bang ba di jum resource person pubom alangli Dr. Arthur Kiri di Department of Geography Assam University Ifu campus penang chitong dun lo aso ki Harisankar Chakraborty alangli
teacher diet alang ling ke medical staff talo maso phir dak rong asarmat alang li teron sangho tame nang thanun lo kang thi red lapen kilir seng arong ke paman long verji pa ke mangpen risonim so tuma phan seke ki pia mayalong lam than bang mate resource person Assam University Dipu campus Geography Department Assistant Professor Dr. Atur Kiri Ingtia Hinpen Geological Time Scale Saputhak mayalong than tekang hapu master game athlete pokhila ingtipi pen setami rongkachu kimalong thengpi thengprang ke ke sompen kai ke kilir seng kang thi red si pamanangji atheke ilitum kereng era chi theke bang long phonta forest mate thengpi thengprang atuma long pen pusi risoi jang atuma phan than pare tika mayalong kamaklembang phu Harishankar Chakraborty NYK accountant Dipu Amar Chandra Das Master Game Athletic Pokhila Ingtipi CDC President Hemchandra Teron je Phongchajir Rongasar Mekar Lapen ke thekiringa tumche tongdunsi Mai RDP don News Report Longsodar Ingtipen Bikram Kro Karbiang Long Live Pene Prime Time Birta Kerapansi Kantoniklo Audio Jungle.